Señor, ¿cuál ser su nacionalidad? Oye, este pinche güerito. Yo soy mexicano hasta la madre, hijo del cocho. Mexicano hasta la madre y orgulloso de ello estoy. El que quiera ser mi amigo, mi mano le brindo yo. Pero si quieren problemas, a sus órdenes estoy. Soy atento con las damas, las trato con mucho amor. Soy amigo del que es hombre y enemigo del traidor. No presumo de valiente.